The brothers gonna work it out. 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 Olek! Komis Olek! Link. Hérna, hann er að við erum að reyna að lemja hvort annan í hausinn með skeið, með þessum sleifan. Þú veist svona. Það er bara að nota munni við það. Þú veist hvað sem? Hvað? Það var svona. Það var... Hvað? Hann er að lemja sig fast af því þannig að meiði sig, hinn meiði sig. Hvað? Þú veist með þessan og hér með þessan. Hvað? Hvað er því? Já, þú Ég prófaði því snúa. Ok, eitt er á. Hvað? Hvað er þetta maður? Þú prófaði bara. Hvað? Ertu með djöfnir þetta að þessu maður? Fucking hó. Þetta var núna með einu veit. Það voru lemja. Hvað er þú að hægja að lemja? Þú voru að lemja. Hvernig maður sjá þetta aftur? Hvað er þetta aftur? Ok. Hvað er þetta maður? Arskotin! Arskotin! Já, þetta er svona hlið. Með blóðum? Það sem þetta vera, með, þetta er hálsinn svona, maður er að stöngu svona niður. Og maður er svo fín með þetta. Þú, finnir þetta, þetta er hjálpsklið þetta. Þetta er alveg eins með þetta. Hva? Áður maður! En þið færðu að þessu maður, hvað er lína? Ég er hálsinn á maður. Þú svona. Þú maður froskar! Þetta var ekki.